Et ass eng laangjäreg ADR-Fuerderung gewiescht, dat mer dës Direktiv sollten ëmsetzen. Zënter dat ech hei an der Chamber sinn, kann ech mech u keng Ried iwwer Police, Justiz oder aner Froen erënneren, wou mer net dorobber insistéiert hätten. An dat mer elo mat esou engem spéiden Délai dat éischt ëmsetzen, weist och u sech, wéi vill Resistenzen hei a verschiddene Verwaltungen existéiert hunn géint dës Direktiv. Et ass eng Direktiv, déi net gutt ëmgesat gëtt, a mir wäerten eis dowéinst och enthalen. Wa mer dat hei liesen, sinn eng Rei Interrogatiounen, déi och eis an de Sënn kommen, wéi och scho verschiddener vun de Virriedner hir Suergen haten. Et sollt éischtens emol eng Vereinfachung si vum Echange vun Informatiounen tëschent deenen zoustännege Sécherheetsorganer, Police, Douane an eisem Land an equivalenten Organen an anere Länner. Méi séier, méi einfach, méi onbürokratesch. Dat ass hei net geschitt. Et ass esou, dat nach ëmmer dat ganz vill iwwer eng Entraide judiciaire muss sinn, iwwer Commission rogatoire internationale, Entraide pénale, an dat eigentlech der Zilsetzung vun der Direktiv, nämlech eng einfach, onbürokratesch, séier Zesummenaarbecht international tëschent verschiddene Policen, hei net richteg realiséiert gëtt. Et ass och symbolesch, dat de Policeminister haut net do ass, dat de Justizminister do ass. Mir hunn, jo, dann hätt een den Datum misse esou festleeën, datt de Policeminister kann do sinn. Et geet jo u sech ëm den Echange vun Informatiounen tëschent Polizeiforcen. Dat ass de But. An et wär och normal gewiescht, datt eigentlech de Policeminister da bei den Aarbechte matgemaach hätt, datt heen haut hei gewiescht wär, well et geet ëm seng Verwaltung an éischter Linn, accessoirement och ëm d'Douane, déi allerdéngs, net esou repressiv Funktiounen huet, datt dat hei elo géing wierklech an d'Gewiicht falen. Wat hei bliwwen ass, dat ass, datt dat meescht nach ëmmer iwwer d'Justiz leeft, nach ëmmer relativ bürokratesch ofleeft an dat d'Police kann eng Rei vun Informatioune ginn, déi a verschiddene Fichiere stinn. Dorobber kommen ech, dat ass net onproblematesch, mee eigentlech deen operationelle Wäert vun deem Ganzen, deen ass a Fro gestallt duerch dat Resultat, wat hei erauskoum. Eng zweet Bemierkung ass, datt et e Choix politique war, fir net nëmmen den EU-Memberstaaten den Zougrëff hei op dës Donnéeën ze erméiglechen, well et sollt jo u sech eng Préférence communautaire sinn an där schwedescher Initiativ. Et ass drëm gaang, fir dat Vertrauensverhältnis, wat duerch d'Stei, duerch déi Zesummenaarbecht an der Europäescher Unioun existéiert, doduerch och ze dokumentéieren, datt méi Informatiounen am Polizeisecteur kënnen tëschent de Memberstaaten ausgetosch ginn, inklusiv zum Beispill aus engem Fichier central de la police. Dat ass hei net gemaach ginn. An et ass u sech och Interpol oder anere méiglech, Zougrëff ze hunn. An och do si mir och der Meenung, datt een hätt dat kënne mat Staate maachen, wou een e gewëssen Accord huet, e gewëssen Niveau un Zesummenaarbecht an u Vertrauen, ähnlech wéi dat mat den EU-Staaten existéiert, awer net eng allgemeng Generaliséierung. Interpol, wéi dat hei ass, kann Donnéeë mat all Land op der Welt deelen, op Demande, ausser et opposéiert ee sech, inklusiv Diktaturen. An do ass d'Fro natierlech, wat geschitt mat Donnéeën, déi mat esou Instanzen da gedeelt ginn. Dat ass net harmlos. Ech ginn hei just e puer Beispiller, wou Fichieren, déi a Fro komme mat Donnéeën, wou Bierger, déi kënne gedeelt ginn, dat ass de Registre général des personnes physiques, de Fichier relatif aux affiliations des salariés, de Fichier des autorisations d'établissement, de Fichier des titulaires des permis de conduire, véhicules routiers, propriétaires de véhicules routiers, Fichier des assujettis à la taxe sur la valeur ajoutée an esou weider. Et sinn eng ganz Rei Fichieren, wou Donnéeën iwwer ganz normal Bierger, déi sech guer näischt zu Schëlde komme gelooss hunn, awer kënnen einfach gedeelt ginn. An all déi Froen, déi opgeworf ginn iwwert d'Protection des données, sinn also méi wéi pertinent a mussen op jidde Fall nach eng Kéier op de Leescht geholl ginn. Eng aner Iwwerleeung ass déi vun der Sprooch. Dat wäert Iech net wonneren, dat ech als ADR-Vertrieder och dorobber aginn. Mir wëllen, an dat ass och de Wëlle vun der Regierung, well zënter kuerzem Lëtzebuergesch méi en héije Statut géintiwwer den europäeschen Institutioune ginn. Dozou gehéieren natierlech och Europol an Eurojust. Wann een also déi awer déi Sprooche kuckt, mat där de Sproocheverkéier tëschent Lëtzebuerger Verwaltungen an europäeschen Institutiounen hei soll geféiert ginn, feelt Lëtzebuergesch. Da stelle mir eis d'Fro, vun der vun der Seriositéit vun der Regierung, déi wëll Lëtzebuergesch op europäeschem Plang aféieren a bei Gesetzer, wou et Ëmsetzung un Direktiven da geet, dorobber net méi aginn. Mä leschte Punkt ass eigentlech déi national Regelungen, déi ageféiert gi sinn. Fir soi-disant aus Equivalenzgrënn, wou allerdéngs dat muss hannerfrot ginn, och well nei Reegele gëlle fir de Partage de données bannent Lëtzebuerger Verwaltunge respektiv tëschent Lëtzebuerger Verwaltungen. Bis elo wor et jo esou, datt wann een Officier de police judiciaire war, datt d'Reegel an de Verwaltungen ëmmer déi vum Secret partagé war, vum géigesäitege Vertrauen, och vum Need to know, ouni datt dat hätt elo missen extra betount ginn. Well kréie mer dann och bannent der Police nei Regeln iwwert d'Deele vun Informatiounen, wou praktesch d'Autorisatioun vun der Justiz a verschiddene Fäll muss gefrot ginn, fir an enger Verwaltung och kënnen zesummenzeschaffen? Dat ass eng iwwerflësseg Bürokratiséierung. Si entsprécht weder dem Intérêt du service nach iergendenger operationeller Plus-value. Dofir denke mer, datt dat iwwerflësseg ass. Am Résumé, Mir si mat der Ëmsetzung der Direktiv méi wéi d'accord. Et wor eng laangjäreg Fuerderung, mee déi Manéier, wéi et ëmgesat ginn ass, erfëllt a kenger Hinsicht eisen Erwaardungen an dofir wäerte mir eis enthale bei dësem Projet de loi.